بسم الله الرحمن الرحيم. Dzina la Mulungu wa chifundo chambiri wachisoni. طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. Izi ndi aya za buku la Qur'ani lofotokoza chilichonse chofunika mchipembedzo. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Mwina iwe mtumiki Muhammad udziononga wekha ndi madandaulo chifukwa chakuti iwo sadakhale asilamu. Inna sha'nu nazzil alayhim minas samaa'i ayatan فظلت أعناقهم لها خاضعين. Tikadafuna tikadawatsitsira chozizwitsa kuchokera kumwamba, makosi awo akadadzichepetsa ndi chozizwitsacho, sakadatha kucheukira kwina, koma sitifuna kukakamiza anthu kuti akhale asilamu. Wama ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Ndipo palibe pamene chikuwadzera chivumbulutso chatsopano chochokera kwa Mulungu wa chifundo chambiri, koma amazipatula ku icho chivumbulutso. Faqad kazzabu fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Ndithu atsutsa, choncho posachedwapa ziwadzera nkhani zomwe adali kuzichitira chipongwe. Awalam yaraw ila al-ardi kam أنبتنا فيها من كل زوج كريم. Kodi sadaone nthaka ndi mmera ungati tawumeretsa mmenemo wa mtundumtundu wokongola. Inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin. Ndithu zimenezo muli zizindikiro zosonyeza mphamvu za Mulungu, koma ambiri a iwo sali wokhulupirira. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Ndipo ndithu Mbuye wako ndi mwini mphamvu zoposa wachisoni. Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qawma adh-dhalimin. Ndipo akumbutse pamene Mbuye wako adayitana mneneri Mose, adamuwuza, pita kwa anthu ochita zoyipa. Qawma fir'auna ala yattaqun. Anthu a Farao awuze kodi saopa Mulungu. Qala rabbi inni akhafu an yukadhibun. Mose adati, Mbuye wanga, ine ndikuopa kuti anganditsutse. Wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. Ndipo chingabanike chifuwa changa ndi maganizo chifukwa chakunditsutsa kwawo, ndiponso lilime langa siliyankhula momveka bwino. Choncho tumizaninso uthengawo kwa Aaron kuti tikhale awiri ndipo azikandithangata pa ntchito yangayi. Walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Ndipo iwowo ndili nawo mulandu ndipo ndikuopa kuti angandiphe pobwezera chimene ndawalakwira powaphera munthu wawo. Qala kalla fadhhaba biayatina inna ma'akum mustami'un. Mulungu adati, iyayi, pitani pamodzi ndi zozizwitsa zathu, ndithu ife tikhala nanu limodzi pokuthangatani uku tikumvetsera zimene azikanena. Fa'tiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Choncho mpitireni Farao ndipo kamuwuzeni kuti ife ndi atumiki a Mbuye wa zolengedwa zonse. An arsil ma'ana bani Israil. Tatumidwa kuti uwapereke kwa ife ana a Israeli kuti tinke nawo ku Shamu. Qala alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin. Farao adati kwa Mose, kodi sitidakulere kwathu uli mwana ndi kukhala nafe pamoyo wa zaka zambiri. Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ndipo udachita chochita chako chimene udachichita
ndipo iwe ndiwo mmodzi wa osathokoza. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. Mose adati, ndidachita zimenezo pomwe ine ndidali mmodzi wa osazindikira zinthu. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. Choncho ndidakuthawani pomwe ndidakuopani, tsono mbuye wanga wandipatsa nzeru zoweruzira zinthu ndi kundisankha kukhala mmodzi wa atumiki. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. Ndipo kodi umenewu ndi mtendere wonditonthozera pomwe mudawayika mu ukapolo ana a Israeli? قال فرعون وما رب العالمين. Farao adati, kodi ndani mbuye wa zolengedwayo? قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Mose adati, mbuye wa thambo ndi nthaka ndi zapakati pake ngati muli ndi chitsimikizo. قال لمن حوله ألا تستمعون. Farao adauza omwe adali mphepete mwake mwachipongwe, kodi simukumva mawu achibwanawa? قال ربكم ورب آبائكم الأولين. Mose adapitiriza kunena adati, Mulungu ndi mbuye wanu komanso mbuye wa makolo anu oyamba. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. Farao adati kwa anthu ake pofuna kuwakwiyitsa, ndithu mtumiki wanu amene watumizidwa kwa inu ngwamisala. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. Mose adati, mbuye wakuvuma ndi kuzambwe ndi zomwe zili pakati pake, ngati mumazindikira zinthu muzindikira izi. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. Farao adati, ngati udzipangira mulungu wina kusiya ine ndi kuchita kukhala mmodzi wa omangidwa ku ndende. قال أولو جئتك بشيء مبين. Mose adati, kodi ngakhale nditakubweretsera chinthu choonekera poyera chosonyeza kuti zimene ndikunenazi ndi zoona ndatumidwa ndi Mulungu? قال فأت به إن كنت من الصادقين. Farao adati, chibweretse ngati uli mwaonena zoona. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. Ndipo Mose adaponya pansi ndodo yake, mwadzidzidzi idasanduka njoka yopenyeka. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. Ndipo adawutulutsa mkono wake, pompo udali woyera kwambiri kwa onse wopenya. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. Farao adauza akuluakulu omwe adali mphepete mwake, ndithu uyu ndi wamatsenga wodziwa kwambiri. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. Akufuna kukutulutsani m'dziko lanu ndi matsenga ake, kodi nanga mukuti chiyani? قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. Anthu adati kwa Farao, mpatse nthawi ndi m'bale wakeyo, ndipo tumiza mithenga m'mizinda yonse osonkhanitsa anthu. يأتوك بكل سحار عليم. Ndipo akubweretsera amatsenga onse wodziwa kwa basi, kotero kuti adzampambana Mose. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. Choncho amatsenga adasonkhanitsidwa mu nthawi ya tsiku lodziwika. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون. Ndipo anthu adawuzidwa, kodi inu musonkhana? Choncho sonkhanani. لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. Mwina tingawatsatire amatsenga
ngati iwo ndi amene apambane. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. Ndipo pamene amatsenga adadza, adati kwa Farao, kodi tidzakhala ndi mphoto ngati ife ndife tipambane? قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. Farao adati, inde, ndipo kuwonjezera apo, ndithu inu mudzakhala mwa amene amakhala pafupi ndi ine, monga nduna zanga. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Mose adati kwa iwo, ponyani zimene mufuna kuponya zosonyeza kuya kwa matsenga anu. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. Choncho adaponya zingwe zawo ndi ndodo zawo, ndipo adati, kupyolera mphamvu za Farao, ndithu ife ndife wopambana. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. Kenako Mose adaponya yake, mwadzidzidzi iyo idameza zabodza zomwe iwo adakonza. فألقي السحرة ساجدين. Pamenepo amatsenga adazigwetsa pansi molambira. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Adati, tamkhulupirira mbuye wa zolengedwa, mbuye wa Mose ndi Aaron. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. Farao adati, mwamkhulupirira chotani ndisinakulolezeni? Ndithu iyeyu ndi mkulu wanu amene adakuphunzitsani za matsenga. Choncho posachedwapa mudziwa chimene ndikuchiteni. Ndithu ndidula manja anu ndi miyendo yanu mosinthanitsa, podula mkono wakumanja ndi mwendo wakumanzere, kapena kudula mkono wakumanzere ndi mwendo wakumanja, ndipo kenako ndikupachikani nonsenu. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. Amatsenga adati, palibe vuto, ndithu ife tonse tibwerera kwa mbuye wathu. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. Ndithu ife tikuyembekezera kuti mbuye wathu atikhululukire zolakwa zathu pokhala woyamba mwa wokhulupirira. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. Ndipo tidamvumbulutsira Musa kuti pita ndi anthu anga mu nthawi ya usiku, musamuke m'dziko la Igupto, ndithu inu mutsatidwa. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. Choncho Farao adatuma owatuma kuti asonkhanitse anthu m'mizinda, kuti aletse Aisraeli kutuluka. إن هؤلاء لشرذمة قليلون. Adawawuza otumidwa aja kuti awuze anthu kuti, ndithu awa Aisraeli ndi kagulu kochepa. وإنهم لنا لغائظون. Ndipo iwo akutikwiyitsa. وإنا لجميع حاذرون. Koma ife tonse ndife wochuluka, koma ngakhale zili choncho tikuwaopa. فأخرجناهم من جنات وعيون. Choncho tidawatulutsa m'minda ndi mu akasupe. وكنوز ومقام كريم. Ndi mu nkhokwe za chuma ndi m'malo okongola. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. Momwemo ndi mmene tidawachitira, ndipo tidawalowetsera chokolo zinthu zawo zonse kwa ana a Israeli. فأتبعوهم مشرقين. Choncho
anthu a Farao ndi iye mwini adawatsatira Ayuda dzuwa litatuluka. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. Ndipo pamene magulu awiri adaonana, anthu a Farao ndi Ayuda, anthu a Mose adati, ndithu ife tigwidwa. قال كلا إن معي ربي سيهدين. Mose adati, iyayi, ndithu mbuye wanga ali nane pamodzi, andiwongolera kuti ife tonse tipulumuke. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Ndipo tidamvumbulutsira mawu Mose akuti, menya nyanja ndi ndodo yako, ndipo idagawikana, mbali iliyonse idali ngati phiri lalikulu. وأزلفنا ثم الآخرين. Ndipo tidawayandikitsa pamenepo anthu enawo, Farao ndi anthu ake, nalowa pa njira yomweyo pambuyo pa Mose ndi anthu ake. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. Ndipo tidapulumutsa Mose ndi anthu onse amene anali nawo mpaka adawoloka nyanjayo, madzi ali chiyimire mbali iyi ndi iyi. ثم أغرقنا الآخرين. Kenako tidawamiza enawo, Farao ndi anthu ake. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Ndithu pa zimenezi pali lingaliro, koma ambiri a iwo sali wokhulupirira. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Ndipo ndithu mbuye wako ndi mwini mphamvu zoposa, amalanga ndi chilango choopsa omwe amunyoza, wachisoni kwa okhulupirira ndi kumumvera. واتل عليهم نبأ إبراهيم. Ndipo awerengere osakhulupirira nkhani ya mneneri Abrahamu. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. Pamene adafunsa bambo wake ndi anthu ake kuti kodi mukupembedza chiyani? قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. Adati, tikupembedza mafano ndipo tipitiriza kuwapembedza. قال هل يسمعونكم إذ تدعون. Abrahamu adati, kodi amakumvani mukawayitana? أو ينفعونكم أو يضرون. Kapena amakuthandizani mukawapembedza, kapena amapereka masautso kwa inu mukasiya kuwapembedza? قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Iwo adati, koma tidapeza makolo athu akuchita zimenezi. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. Abrahamu adati, kodi mukuona awa amene mwakhala mukuwapembedza, inu ndi makolo anu amene adatsogola? فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. Ndithu iwo ndi adani anga, kupatula mbuye wa zolengedwa zonse. الذي خلقني فهو يهدين. Yemwe adandilenga, ndiponso yemwe akundiwongolera ku njira yolungama. والذي هو يطعمني ويسقين. Ndi yemwe akundidyetsa ndi kundimwetsa. وإذا مرضت فهو يشفين. Ndipo ndikadwala ndi yemwe amandichiritsa. والذي يميتني ثم يحيين. Ndi amene adzandipatsa imfa, ndipo tsiku la kiyama adzandidzutsa. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Ndi yemwe ndikuyembekezera kuti adzandikhululukira zolakwa zanga tsiku la malipiro. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. Mbuye wanga, ndipatseni nzeru zoweruzira zinthu ndi kundilumikiza ndi anthu abwino. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Ndipatseni kutchulidwa kwabwino kwa anthu ena odza pambuyo. واجعلني من ورثة جنة النعيم.
ndichiteni kukhala mmodzi mwa olandira munda wa mtendere. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. Ndipo khululukirani bambo wanga, ndithu iye adali mmodzi wa osochera. ولا تخزني يوم يبعثون. Ndipo musadzandiyalutse pa tsiku loukitsidwa anthu kuimfa. يوم لا ينفع مال ولا بنون. Tsiku lomwe chuma ndi ana sizidzathandiza aliyense. إلا من أتى الله بقلب سليم. Kupatula yemwe adzadza kwa Mulungu ndi mtima woyera, iye ndi amene adzathandizidwa pa tsikulo. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغابين. Ndipo munda wa mtendere udzayandikitsidwa kwa oopa Mulungu, ndipo jahannama idzaonetsedwa kwa opotoka. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. Ndipo kudzanenedwa kwa iwo, ali kuti amene mudali kuwapembedza aja m'malo mwa Mulungu, kodi angathe kukuthandizani kapena kudzithandiza okha? فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. Ndipo iwo ndi opotoka ena adzaponyedwa ndi nkhope zawo m'menemo mu Jahannam, ndi magulu onse ankhondo a Iblisi omwe adali kukometsa kwa anthu zoyipa ndi machimo. قالوا وهم فيها يختصمون. Adzanena movomereza kulakwa kwawo, uku nawonso ali m'menemo akukangana ndi anzawo omwe adawasocheretsa. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. Tikulumbira Mulungu, ndithu tidali nkusochera koonekera. إذ نسويكم برب العالمين. Pamene timakufananitsani ndi mbuye wa zolengedwa. وما أضلنا إلا المجرمون. Ndipo sadatisocheretse onse koma oyipa okha basi. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. Choncho ife tilibe awomboli otiwombola, ngakhalenso bwenzi wapamtima woti angatipulumutse ku masautsowa. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. Tikadapeza mwayi wobwerera ku moyo wa pa dziko, tikadakhala mwa okhulupirira. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Ndithu nzimenezi muli malingaliro akulu, koma ambiri a iwo sali wokhulupirira. Ndipo ndithu mbuye wako ndiye mwini mphamvu zoposa wachisoni. كذبت قوم نوح المرسلين. Anthu a Nuhu adatsutsa atumiki. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. Pamene adawawuza Nuhu m'bale wawo kuti kodi simufuna kuopa Mulungu ngakhale nditakuwuzani zoopsa zimene zikukudikirani. إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. Ndithu ine kwa inu ndine mtumiki wokhulupirika, choncho muopeni Mulungu ndipo ndimvereni. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Ndipo sindikupemphani malipiro pa zimenezi, malipiro anga ali kwa Mulungu mbuye wa zolengedwa. فاتقوا الله وأطيعون. Choncho muopeni Mulungu ndipo ndimvereni. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. Iwo adati, nchotani kuti tikukhulupirire iwe, chikhalirecho anthu wamba ndi amene akukutsatira. قال وما علمي بما كانوا يعملون. Nuhu adati, sindikudziwa zimene adali kuchita zomwe zachititsa kuti Mulungu awawongolere ku njira yowongoka. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. Chiwerengero chawo sichili kwina koma kwa mbuye wanga.
mukadakhala mukuzindikira. وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين. Ndipo sindine wopirikitsa wokhulupirira ku chipembedzo cha Mulungu kuti inu olemekezeka muchikhulupirire. Ine si kanthu, koma ndine mchenjezi oonekera. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. Iwo adati, ngati siusiya iwe Nuhu zonena zakozi, ukhala mmodzi mwa ogendedwa miyala mpaka ufe. قال رب إن قومي كذبون. Nuhu adati kwa Mulungu, mbuye wanga, ndithu anthu anga anditsutsa. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. Choncho weruzani pakati panga ndi pakati pa iwo chiweruzo chabwino, ndipo ndipulumutseni pamodzi ndi amene ali nane mwa okhulupirira. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. Choncho tidampulumutsa pamodzi ndi omwe adali naye mchombo chodzaza ndi chilichonse chamoyo chomwe chidalipo m'dziko, chachimuna ndi chachikazi chidayikidwa m'menemo. ثم أغرقنا بعد الباقين. Pambuyo pake tidawamiza wotsalawo. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Ndithu nzimenezi muli malingaliro, koma ambiri a iwo sadali wokhulupirira. Ndipo ndithu mbuye wako iye ngwamphamvu zoposa ngwachisoni. كذبت عاد المرسلين. Nawonso Adi adatsutsa atumiki. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. Pamene m'bale wawo mneneri Hudu adawafunsa kuti kodi simuopa Mulungu? إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. Ndithu ine ndine mtumiki okhulupirika kwa inu. Choncho muopeni Mulungu ndipo ndimvereni. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Ndipo pa zimenezi sindikukupemphani malipiro, ndithu malipiro anga ali kwa Mulungu mbuye wa zolengedwa. أتبنون بكل ريع آية تعبثون. Kodi mukudzimangira nyumba pamalo paliponse pa chitunda pokongola moseweretsa? وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. Ndipo mukudzimangira nyumba zongalinga ngati kuti mukuona kuti mudzakhala muyaya? وإذا بطشتم بطشتم جبارين. Ndipo mukamamenya nkhondo mumamenya modzitukumula. فاتقوا الله وأطيعون. Choncho muopeni Mulungu ndipo ndimvereni. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. Ndipo muopeni yemwe adakupatsani zimene mukuzidziwa. أمدكم بأنعام وبنين. Adakupatsani ziweto ndi ana, وجنات وعيون. ndi minda ndi akasupe. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Ndithu ine ndikukuoperani chilango cha tsiku lalikulu. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Adati, kwa ife nchimodzimodzi utichenjeze kapena iwe usakhale mmodzi mwa ochenjeza. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. Ndithu kutero anthu ena kudzicha atumiki a Mulungu si kanthu, koma ndi machitidwe a anthu akale. Ndipo ife sitidzalangidwa monga momwe ukunenera. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Choncho adamutsutsa ndipo tidawawononga. Ndithu zimenezi muli malingaliro, koma ambiri a iwo sadali wokhulupirira.
ndipo ndithu mbuye wako ndiye wamphamvu zoposa wachisoni. كذبت ثمود المرسلين Asamudu nawonso adatsutsa atumiki. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون Pamene m'bale wawo Saleh adawawuza kuti kodi simuopa Mulungu. إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون Ndithu ine ndi mtumiki wokhulupirika kwa inu, choncho muopeni Mulungu ndipo mverani ine. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Ndipo sindikupemphani malipiro pa zimenezi, palibe kumene kuli malipiro anga koma kwa Mbuye wa zolengedwa. أتتركون فيما هاهنا آمنين. Kodi mukuganizira kuti mudzasiyidwa mwamtendere pa izi zili pano popanda imfa kukudzerani? في جنات وعيون M'minda ndi mwa akasupe, وزروع ونخل طلعها هضيم ndi m'minda ya mmera ndi mitengo yakanjedza ya mikoko yakupsa yofewa. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين Ndipo mukujoba nyumba m'mapiri mwaluso. فاتقوا الله وأطيعون Choncho muopeni Mulungu ndipo ndimvereni ine. ولا تطيعوا أمر المسرفين Ndipo musamvere zawo opsyola malire, الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون amene akuwononga pa dziko ndipo sakonza. قالوا إنما أنت من المسحرين Iwo adati, ndithu iwe ndi mmodzi wa owolodzedwa. ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. Iwe suli kanthu koma munthu ngati ife, tabwera ndi chozizwitsa ngati ndiwedi mmodzi wa onena zoona. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. Iye adati, ndakubweretserani ngamira iyi yayikazi, koma ikhale ndi gawo lake lakumwa, ndipo inu mukhalenso ndi gawo lanu lakutunga madzi pa tsiku lodziwika, tsiku lina lotunga madzi anthu. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. Ndipo musayikhudze ndi choyipa chilichonse, kuopera kuti chingakupezeni chilango cha tsiku lalikulu. فعقروها فأصبحوا نادمين. Koma iwo adayipha, ndipo adali wodandaula pamene chidadza chilango cha Mulungu. فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Choncho chilango cha Mulungu chidawawononga. Ndithu pa zimenezi pali phunziro, koma ambiri a iwo sadali wokhulupirira. Ndipo ndithu Mbuye wako iye ngwamphamvu zoposa wachisoni. كذبت قوم لوط المرسلين Anthu a Lutu adatsutsa atumiki. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. Pamene m'bale wawo Lutu adanena kwa iwo kuti kodi simuopa Mulungu. إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. Ndithu ine ndine mtumiki wokhulupirika kwa inu, choncho muopeni Mulungu ndipo ndimvereni. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Ndipo sindikupemphani malipiro pa zimenezi, palibe kumwe kuli malipiro anga koma kwa Mbuye wa zolengedwa. أتأتون الذكران من العالمين. Kodi mukugonana ndi amuna nzanu mu zolengedwa za Mulungu? وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. Ndikusiya amene Mbuye wanu adakulengerani kuti akhale akazi anu,
ndithu inu ndinu anthu olumpha malire. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. Iwo adati, ngati susiya izi iwe Lutu, ndithu ukhala mmodzi wa wopirikitsidwa. قال إني لعملكم من القالين. Iye adati, ndithu ine ndine mmodzi wa kuzida izi zochita zanu, choncho sindisiya kuzidzudzula. رب نجني وأهلي مما يعملون. Mbuye wanga, ndipulumutseni ine ndi banja langa kumatsoka azimene akuchita. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. Ndipo tidampulumutsa iye ndi onse apa banja lake, kupatula nkhalamba yayikazi imene idasankha kukhala mwa otsalira pambuyo. ثم دمرنا الآخرين. Titatero tidawawononga enawo. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. Ndipo tidawavumbwitsira mvula ya miyala iyipirenji mvula ya ochenjezedwa. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Ndithu pa zimenezi pali malingaliro, koma ambiri a iwo sadali wokhulupirira. Ndipo ndithu Mbuye wako ngwamphamvu kwambiri ngwachisoni. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. Anthu a m'dziko la mitengo yambiri Madiyana adatsutsa atumiki. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. Akumbutse pamene mneneri Shuaibu adati kwa iwo, kodi simuopa Mulungu? إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. Ndithu ine ndine mtumiki wokhulupirika kwa inu, choncho muopeni Mulungu ndipo ndimvereni. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Ndipo sindikupemphani malipiro pa zimenezi, kulibe malipiro anga koma kwa Mulungu Mbuye wa zolengedwa. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. Kwaniritsani mulingo pa malonda pamene mukupima, ndipo musakhale mwa wopungula mulingo. وزنوا بالقسطاس المستقيم. Ndipo yesani ndi sikelo yolungama yolondola. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Ndipo musawachepetsere anthu zinthu zawo, ndiponso musayende pa dziko uku mukuwononga. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. Ndipo muopeni amene adalenga inu ndiponso zolengedwa zoyamba zimene zidanka kale. قالوا إنما أنت من المسحرين. Iwo adati, ndithu iwe ndi mmodzi wa olodzedwa. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. Ndipo iwe suli kanthu koma munthu ngati ife, ndipo ndithu tikukutsimikizira kuti ndiwe mmodzi wa abodza. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. Choncho tigwetsere zidutswa za thambo kuti zitiwononge ngati uli mmodzi wa onena zoona. قال ربي أعلم بما تعملون. Shuaibu adati, Mbuye wanga ngodziwa kwambiri zimene mukuchita. Akadzaona kuti inu ngoyenera kulangidwa ndi zidutswa za thambo, adzakulangani. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. Koma adamutsutsa, ndipo chidawagwera chilango cha tsiku la mthunzi, ndithu chimenecho chidali chilango cha tsiku lalikulu. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Ndithu pa zimenezi
pali lingaliro, koma ambiri a iwo sadali wokhulupirira. Ndipo ndithu Mbuye wako ngwamphamvu kwambiri ngwachisoni. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Ndipo ndithu iyi Qur'an ndiyo chivumbulutso cha Mbuye wa zolengedwa zonse. Nazzala bihi ruhul amin. Mzimu wokhulupirika Jibril udayivumbulutsa. Ala qalbika litakuna minal mundhirin. Pa mtima wako kuti ukhale mmodzi wa achenjezi. Bilisanin arabiyyin mubin. Nchiyankhulo cha Chiarabu chomveka bwino. Wa innahu lafi zuburil awwalin. Ndipo ndithu izi zomwe zili m'Qur'ani zilipo m'mabuku akale. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. Kodi sipadapezeke chisonyezo kwa iwo kuti akuidziwa Qur'ani wodziwa mwa ana a Israeli, kotero kuti ena alowa m'Chisilamu? فلو نزلناه على بعض الأعجمين. Ndipo tikadayivumbulutsa kwa wina amene sali mu Arabu, فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. kotero kuti nkuwawerengera momveka bwino sakadayikhulupirira. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. Momwemo ndimo tidalowetsera kuyitsutsa Qur'ani m'mitima ya oyipa. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. Sangayikhulupirire kufikira ataona chilango chowawa. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. Ndipo chidzawadzera mwadzidzidzi asakuzindikira. فيقولوا هل نحن منظرون. Adzayamba kunena, kodi ife tipatsidwa nthawi yoti tilape? أفبعذابنا يستعجلون. Kodi akuchifulumizitsa chilango chathu? أفرأيت إن متعناهم سنين. Kodi ukuona bwanji ngati titawasangalatsa zaka za nkhaninkhani? ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. Kenako nkuwadzera chilango chomwe adalonjezedwa. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Sizidawathandize zomwe adali kusangalatsidwa nazozo. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. Ndipo sitidawuwononge mudzi uliwonse koma udali ndi achenjezi. ذكرى وما كنا ظالمين. Kuti akhale chikumbutso, ndipo sitidali wosalungama powawononga popanda kuachenjeza. وما تنزلت به الشياطين. Ndipo asatana sadayivumbulutse iyi Qur'an monga wosakhulupirira akunenera. وما ينبغي لهم وما يستطيعون. Ndipo sikoyenera kwa iwo kuyivumbulutsa Qur'an ndiponso sangathe. إنهم عن السمع لمعزولون. Ndithu iwo ngotsekerezedwa kumvetsera zimene angelo amalankhula kumwamba. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. Choncho usapembedze mulungu wina pamodzi ndi Mulungu kuti usakhale mwa olangidwa. وأنذر عشيرتك الأقربين. Ndipo achenjeza abale ako apafupi. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Ndipo fungatira ndi phiko lako amene akutsata mwa okhulupirira ukhale wachifundo kwa iwo. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. Ngati atakunyoza, nena ine ndili kutali ndi zimene mukuchitazo. وتوكل على العزيز الرحيم. Ndipo tsamira kwa Mbuye wako mwini mphamvu zoposa wachisoni. الذي يراك حين تقوم. Yemwe akukuona pamene ukuyimirira pa mapemphero. وتقلبك في الساجدين. Ndikutembenuka kwako pogwetsa mphumi yako pansi ndi kudzuka ndi kuyimirira pamodzi ndi ogwetsa mphumi pansi
polambira Mulungu. Innahu huwa as-sami'ul 'alim. Ndithu iye ngwakumva ngodziwa chilichonse. Hal unabbi'ukum 'ala man tanazzalu ash-shayatin. Kodi ndikuwuzeni amene Asatana amawatsikira? Tanazzalu 'ala kulli affakin athim. Amantsikira yense wabodza la nkhunkhuniza wa machimo. Yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Amawaponyera Satana nzawo amu anthu zimene azimva, koma ambiri a iwo ngabodza. Wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghabun. Ndipo alakatuli olakatula zopanda phindu amatsatidwa ndi anthu opotoka. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Kodi suwona kuti iwo akungoyumbayumba mchigwa chilichonse cha mawu? Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Ndithunso iwo akunena zomwe sachita. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu. Wa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Kupatula amene akhulupirira ndi kumachita zabwino ndi kumamutchula Mulungu mowirikiza ndi kuzipulumutsa okha pambuyo pochitiridwa zoyipa, ndipo posachedwapa amene azichitira okha zoyipa adziwa kotembenukira komwe adzatembenukire.